Nyob zoo os ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj os. Hnub no kuv zoo siab yuav coj peb nej sawv daws nrog kuv mus xauj tsob tshuaj. Tsob niag hmab no yog ib tsob tshuaj mob txob tej tawv nqaij khaus soo pob, khawb yeej khawb yeej ntim tawv, yeej khawb yeej khaus na. Mas nyob nyob leej twg raug mob li no los mas mus muab yam hmab no coj los rhaub, rhaub dej, muab tso tej lauj kaub rhaub kom, muab ntau ntau coj rhaub tej lauj kaub, muab rhaub tau mas muab no tso kom, muab npo tag cov niag no mus ces muab cov niag kua no nyoj muab tsawm ntsis kom nws twb laus yuav tag thiab mas koj mam muab cov niag kua nyeem nyeem dawb dawg no coj los pleev lawm. Pleev ib ob zaug xwb mas yeej zoo hlo tej niag pob khaus tawv nqaij ko. Cov no yog ib yam tshuaj khaus tawv nqaij. Yus thaum yus tsis tau mob tej yus saib tsis hlob, tab sis txog thaum yus mob tej niag cev pob khaus tawv nqaij es yus ua cas los tsis zoo, thaum ntawd yus kuj xav txog tshuaj thiab. Muab tshuaj teb chaws los nws kuj muaj tej zaug hum tej zaug twb tsis hum thiab, tej zaug ho hum tej tshuaj ntsuab no thiab na. Kuv lam coj peb mus tham no, peb mus saib no, nyob nyob leej twg mob raug no los ho pom qab muab siv noob yoom na. Nws kuj pab tau yus thiab os, nws pab tau yus, daws tau yus ib txoj kev thiab. Thaum yus tsis tau mob mas yus xav tias nws tsis hlob, tab sis yus mob tuaj mas yus kuj loj sij txhawj thiab lawm. Yog nws daws tau yus ib txoj kev no yus kuj tos kev ntshua thiab ntag. Muab tham no rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws nyob nyob thiaj tau paub muab siv muab yoom na. Tham no xwb. Hnub no kuv yuav coj nej peb sawv daws mus saib tsob nroj lawm. Tsob no yog tsob tshuaj nplooj tuaj kaus no na. Nplooj tuaj kaus no, tsob no thiab. Saib tseeb tseeb os, tsob no kuj yog ib tsob tshuaj. Tsob no mas yog peb Hmoob hu ua nplooj tuaj kaus no, mas yog yoom mas yog yoom ib tsob tshuaj, yoom coj los ua tshuaj kub hnyiab na. Leej twg raug dej kub los sis hluav taws kub, sab sab ua kua yig daws, mas muab cov no na, nej mus nrhiav cov no coj los tso kiag kua pleev xwb ntag, mas yeej kua yig qhuav kiag ntag na. Cov no kuj yog ib yam tshuaj ntsuab mas zoo rau cov kub hnyiab, hluav taws kub los sis dej kub los sis niag ncaig los dab tsi kub na, zoo tag nrho. Ua kub hnyiab na mas zoo tag nrho na, hluav taws los yog yam twg, tsuas yog dej kub los sis dab tsi kub hnyiab mas yeej zoo tag nrho na. Muab txhais no rau peb tsev neeg Hmoob thoob plaws rau lub qab ntuj sawv ntws, leej twg raug mas mus nrhiav yam no na. Yam no mas Hmoob cog thiab xwb os, tom tej hav khaub tsis lam muaj thiab lauj. Mas tham no rau peb sawv daws na. Laj laj mus nrhiav tau thiab mas nej cim zoo os, cim zoo lwm zaus nej mus nrhiav nej thiaj nrhiav tau na.